الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers frères et sœurs, nou rapel lor sa ki nou finn pran kom enn debi, se kan nou get isi, alhamdulillah, sa ki nou finn pran, se konsernan delo. Delo se kwa? Vedir se sa mwayin ki dan din Islam finn rekonet li kom enn kiksoz ki prop, nou pou servi li kont bann kiksoz ki malprop. An dot mo, nou pou servi li pou nou netway bann lezot kiksoz. Sa ki nou finn aprann dan din Islam ki rekonet kom delo prop, se delo lamer, delo lapli. Kan nou pe dir lapli, i konpri lanez, lagrel, et cetera. Delo lasours, delo Zamzam, delo dan enn pwi ek delo larivier. Answit, delo ki finn melanze avek enn kiksoz ki prop. Sa set kategori la, ser frer, ser, kouma nou ti dir li, depi parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, se set delo ki prop. Ariv sa ki ariv, si ena enn ant sa set la, mo pa kapav bouze al lor tayamoum. Inposib. Lexanp ki nou ti pran, demin mo ena enn galon Zamzam kot mwa, kan mo ti al oumra, mo ti amene, answit delo inn arete, inn ariv ler swalat, ler namaz. Eski mo fer tayamoum? Non, ena Zamzam la. Mo bizin pran Zamzam la, mo fer wazou. Ah, ar Zamzam mo fer wazou, ou. Pa zis mwa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer li. Si Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer li, ser frer, ser, de la li kler konsernan sa aksion la, so prev dan din. Ser frer, ser, kan nou pe dir tahara, laproprete, se kwa? Se laproprete kont de kiksoz. Enn se al-hadath, deziem se al-khabath. Al-hadath se kwa? Se kan enn dimoun pena rousal, pena wazou. Vedir li pou bizin rant dan sa etap de rousal ou wazou. Deziem, al-khabath se kwa? Se lanlevman de najasat. Najasat se kwa? Se sa ki din Islam finn rekonet li kom enn kiksoz ki malprop. An dot mo, li pa gagn drwa lor mo linz, lor mo lekor, lor plas ki mo pe al fer namaz. Li pa gagn drwa lor mo linz, lor mo lekor, lor plas ki mo pe al fer swalat, ki mo pe al fer namaz. Najasat, kouma nou ti pran ladernie fwa, ser frer, ser, li diviz an de. Enn sa ki nou resanti. Nou resanti kouma? Par nou bann sans. Nou santi li par nou nene oubien nou trouve mem, sa nou kone ki li malprop. Ou deziem par nou krwayans, nou konsepsion, bann kafir. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Innamal mushrikuna najas." Sertennman bann moushrik zot, zot inpir, zot malprop. Pourtan, kouma nou ti dir, li kapav vinn bengn avek so Avon, so Yves Rocher, li bien vini, seve bien zele, me to malprop. Pa mal pran li, parski lefe ki to enn moushrik, to enn najas. Vedir, premie kalite ki nou pe koze, ser frer, ser, se kwa? Se najasa ki nou resanti. Par swa nou trouv li, swa nou tous li, oubien nou santi li, oubien nou finn trouve. Or donk, sa, li diviz an de. Ena enn ki dan limem li malprop li. Lexanp, lasel, lirinn. Sa dan limem li malprop. Wi, nou santi li, nou trouve, nou kone li malprop. Me selman, labaz li malprop. Deziem, ser frer, ser, se kwa? Se enn ki, ofet, li et touse par enn kiksoz ki malprop. Sa linz la, li prop la. Eski de baz li malprop li? Konpare avek lirinn. Lirinn de baz li malprop. Kan li gagn lor mo linz, lerla mo linz vinn malprop. Ena de kiksoz devan mwa. Ena enn lirinn isi, ena enn mo linz. Laba la, kouma nou gete, nou trouve sa li malprop sa. Kafir la, inn fini aster li. Nou vinn avek enn malprop ki nou resanti, nou kone, lirinn. Answit, ena enn li ki li prop li. Me kan li gagn sa ki malprop la, lerla li osi li vinn malprop. De labaz, li pa ti malprop li, en. Nou sali devan laport. Eski li malprop? De labaz, li pa malprop. Si li pa tom dan kategori bann ki din Islam inn dir zot malprop. Kouma mo sali devan laport kapav vinn malprop? Enn lisien vini, inn asiz, inn dormi lor la yer swar. La li vinn malprop. Se koumsa, ser frer, ser, ki nou aprann li, vedir dan nou latet, li bizin fini kler. Ena de kiksoz. Ena enn ki malprop dan limem. Ena enn ki si li gagn enn ki malprop, lerla li vinn dan bann kategori ki nou apel malprop. Or donk, li koumsa, sa ki nou pa resanti, vedir kafir, li enn kote li. Sa nou pa pou resanti. Kouma nou pou kapav dir enn kafir li malprop? Lor ki nou baze la? Nou baze lor ayat Koran. Me sinon, nou pa pou koz ar li. Sa se enn kiksoz de nou krwayans. Me kan nou pe koz malprop, ser frer, ser, najasat dan din, se sa ki nou resanti. Ena enn dan limem li malprop, ena enn li vinn malprop. Ena enn li, li vinn malprop. Or donk, ser frer, ser, lor sa ki nou ti termine ladernie fwa, dan din Islam, ena sis kitsoz, set kitsoz ki, ofet, rekonet li kom malprop. Wi, ser frer, ser, kan nou pe dir sa set la, vedir sa set la, si zot trouv enn lor sa trwa, mo linz, mo lekor, oubien plas ki mo pou al fer swalat, mo pou al fer namaz, mo pou bizin anlev li. Sa set la, se kwa? Se lasel oubien lirinn. Disan. Tou bann kitsoz ki sorti depi parti prive, ot ke lasel e lirinn. Tou bann kitsoz ki sort dan parti prive, ot ke lasel e lirinn. Sertenn bwason, bann zanimo mor, sertenn zanimo vivan, sertenn zanimo vivan. Pa tou zanimo vivan, sertenn zanimo vivan. Answit, sa ki sorti depi nou lekor, kouma dipi, lerim, et cetera. Donk, devan nou, par lord Allah, nou ena enn tablo, set kitsoz ki malprop. Apart sa set la, ser frer, ser, sa ki gagn lor nou linz, nou pa kapav dir li malprop. Pran li, enn dimoun, qaddar Allah, so transpirasion for. Kantite li kapav vinn transpire, li gagn drwa fer swalat ar sa linz la, wi, non? Li gagn drwa. Li gagn drwa. Nou pe koz, eski devan Allah li malprop? Demin, pran li bien, enn frer ki travay dan, pa kone, dan mekanik, karoutsou, dizon, Allah, li gagn diswif. Diswif lor so linz. Li gagn drwa fer namaz dan linz ki ena diswif, wi, non? Eski li lor sa tablo la? Get kouma nou aprann li, ser frer. Se pou sa ki dan din nou aprann sa ki interdi. Leres tou, tou gagn drwa. Leres tou gagn drwa. Si mo linz inn gagn, ayo, to linz inn gagn diswif, to al fer namaz, me ki problem? Ki problem? Koumsa, komie ena? Si li pa enn ant sa set la, ser frer, ser, mo rant dan swalat, mo rant dan namaz, mem lor mo lekor, mem lor plas la. Apartir de la, nou koumanse pou azordi avek prev. Vedir dan nou latet, par lord Allah, kouma nou dir, lakonesans se kwa, ser frer, ser? Kan mo fer enn kitsoz, mo konn li avek prev. Mem mo pa memoriz hadith la. Mem mo pa memoriz hadith la, kouma nou dir, enn hafiz Quran, se pa enn kikenn ki alif lam mim ziska Nas. Non, se ki li kapav pa konn dan ki soura sa ete, me selman dan so lavi pratik li kone. Allah inn deza dir sa. Allah inn dir sa. Or donk, nou aprann li, ser frer, ser, kapte li, met li an pratik kanmem enn fwa, par lord Allah li reste. Kan ti demann Imam Ahmad, rahimahullah, "O Ahmad, kouma to'nn memoriz 100 000, 1000 hadith, vedir 1 milion hadith?" Li dir, "Pena enn hadith ki mo aprann, exsepte ki mo met li an pratik kanmem enn fwa. Enn fwa ki mo'nn met li an pratik, et sir, ser frer, ser, li pou reste, inshallah." Bismillah. Lasel e lirinn. Kouma nou kone ki lasel e lirinn, li malprop? Sorry. Raporte par Anas radiyallahu anhu. Li dir, أن أعرابيا بال في المسجد فقام إليه بعض القوم فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: دعوه ولا تزرموه. فلما فرغ دعا بدلو من ماء فصبه عليه. Sa evennman la, ser frer, ser, ofet, si nou get li, alhamdulillah, souvan nou tann li. Me selman, san konte ki dan hadith la limem, ena boukou leson, ena boukou leson, me leson ki avek nou, se enn bedwin finn koumans irine dan masjid. Ki masjid ki nou pe koze la? Islam? Ki masjid ki nou pe koze la? Dan Moris, nou pe koz Masjid Nabawi. Nou pe koz Masjid Nabawi. Enn bedwin inn rantre, li irinn dan masjid la. Sertenn bann dimoun finn debout pou anpes li. Ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Da'u, kit li, kit li, pa fer li aret so lirinn. Pa fer li aret so lirinn." Kouma nou dir dan sa hadith la, ofet, ena boukou leson. Sa montre nou ki demin kan enn kikenn, mem li pe fer lirinn devan nou laport, pa aret li. Si dan Masjid Nabawi, pa'nn aret li. Parski sa kapav fer so lekor ditor. Me sa ki avek nou, se kwa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn termine, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn demann enn seo delo e li finn vid sa lor la. Depi sa hadith la, ser frer, ser, ki nou aprann konsernan nou size? Vedir lirinn, se enn kiksoz ki malprop. Dan din, kouma nou anlev lirinn? Ar delo. Ar delo. Get dan sa hadith la, par lord Allah, kouma li fini klase la. Donk, demin pou enn kikenn li anlev lirinn, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, li finn demann, li finn fer demann enn seo delo. Pou nou al konpran ki sa ki nou apel lirinn ek lasel, ser frer, ser, pou nou anlev li, nou anlev li avek delo. Nou kontigne par nou dir, parmi bann prev ki nou amene konsernan lirinn, ser frer, ser, raporte par Anas radiyallahu anhu, li dir, كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا تبرز لحاجته أتيته بماء فيغسل به. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe al lasel, mo ti pe amenn delo pou li e li ti pe lav li avek sa. Sa pou nou al konpran, ser frer, ser, ki, ofet, nou pa pe servi delo. Get sa diferans ki li fer la. Mo pa pe servi delo lakoz delo mo servi pou mo vinn prop. Non, lakoz delo, li permet dan din pou nou servi pou nou fer nou vinn prop. Li diferan. Sa se enn kikenn kan li pe servi delo la, li kone, mo Profet inn deza servi sa. Lakoz sa mo pe servi delo. Mwa pe servi delo lakoz, be, ma rovakwa ranpli, aster kapav servi, oubien delo. Lwin de la. Se de la kouma nou dir ki nou fer tou nou bann aksion vinn kadre dapre sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Donk, bazan lor sa de hadith la, ser frer, ser, nou trouv pou lirinn ek lasel ki nou anlev zot avek kwa? Avek delo. Enn la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam limem, li finn met li an pratik, e deziem, li finn fer amenn enn seo delo. Ser frer, ser, lirinn enn ti garson. Nou koz lirinn lasel an zeneral pou tou dimoun. Me selman si il s'agit d'enn ti garson, enn ti garson ki nou pe redir, enn ti garson ki ankor pe bwar avek so mama. Get sa kondision la selman, hein. Si li ankor pe bwar avek so mama, li ena mwins ki 2 zan. Li ena mwins ki 2 zan. Si li finn irinn lor vetman enn personn, pa neseser lav sa irinn la. Li sifi si aroz li avek enn tipe delo, si zanfan la enn ti petit fi, la nou oblize lav li. Ser frer, ser, pran li. Demin, ou sipa ou zanfan, ou ti zanfan, ou pran li, ou kone li ankor pe bwar avek so mama. Sa zanfan la inn irinn dan so drapo. Pa kousin. Taler kikenn ki kous, ki ou pe gagn, kous pa bon. Non, non. Dan so drapo. Ok, sa inn dekoud enn tigit lor mo linz. Mo nek pran zanfan la, mo met devan mwa aster. Mo get sa zanfan la. To enn garson, to enn tifi? Nou pa pe poz kestion la, hein? Nou pe koz ar noumem la. To enn garson, to enn tifi? Garson. To ankor pe bwar ek to mama? Wi. Ser frer, ser, lalwa din li kom swit. Mo ouver delo, mo pran delo dan mo lame, mo nek zet li lor mo linz koumsa. Se tou. Mo ale, mo fer namaz ek sa linz la. Si enn tifi ki dan mo lame, a se moman la ki mo ale, mo lav linz la, mo lav sa bout la. Get bien, par lor la, nou pe dir, ser frer, ser, nou lav sa bout la, la. Parski ou kone bann ki amani. Zot pou tire, zot pou tir t-shirt, tou, zot pou lav tou. Kapav tir soset tou la. Zanfan la inn irinn la, la zot. Sa bann ki ena roulou plin dan zot sa, egzazerasion plin dan zot. Zanfan la inn irinn la, li ti lav soset tou li, parski ti ena soset lor li, letan zanfan la ti irinn lor li. Dan din dir nou, si li enn garson, mo pran delo, mo nek zet lor mwa koumsa. Samem tou, pa mwa ki dir ou sa. Si ti samem tou, ou anvi azoute, ok. Me selman, ser frer, ser, kan nou get lor evennman ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, limem li, enn, kan enn zanfan finn vinn ver li, ek deziem, konsey direk ki li finn amene. Raporte par Umm Qais, radiyallahu anha, li dir, أنها أتت بابن لها صغير لم يأكل الطعام. Li dir, mo finn aport mo ti garson ki pa ti ankor koumans manz bann nouritir, إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, kot le Mesaze d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam. فأجلسه رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجري. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn fer li asiz lor li. فبال على ثوبي. Sa zanfan la irinn lor le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn demann delo, li finn فدعا بماء فنضحه, li finn aroz li e li pa finn lav li. Sa se aksion Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li met zanfan la asiz lor li. Zanfan la inn irinn lor li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki fer, ser frer, ser, li pa'nn lav li, me li finn net aroz delo lor la, samem tou. E li'nn presize isi enn ti garson. أتيت بابن, enn ti garson. De la nou pe trouv kan enn ti garson, ser frer, ser, li anba laz de 2 an liner, vedir li ankor pe bwar avek so mama, ser frer, ser, si li finn irinn lor enn personn, pa linz la net ki, li sifi ki li zis aroz linz la. Samem zanfan, mem li anba de 2 an, ser frer, ser, mem li pe bwar avek so mama, exsepte ki pou bizin lav li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, يغسل من بول الجارية ويرش من بول الغلام. Bizin lav enn vetman si finn gagn irinn d'enn petit fi lor la, e aroze si finn gagn irinn d'enn ti garson lor la. De la, li kler, ser frer, ser, lwin de la, pa pe fer okenn diferans ant garson, tifi la. Me selman lakoz devlopman lekor enn garson avek lekor enn tifi, get depi kot sa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou enn diferans. Get depi kot sa. Pa pe montre enn la pli bon ki lot la, la, lwin de la. Me pe montre nou ki devlopman lekor imin ant enn garson avek enn fi, li diferan. Sa, ser frer, ser, donk, dan nou, lirinn, lasel, se de kiksoz ki najas, ki malprop. Dan din Islam, nou pou bizin lav zot. Eski li zeneral? Non, li retourn zis pou tou bann dimoun, exsepte pou enn garson ki mwins ki 2 an, ki ankor pe bwar avek so mama, sa nou zis aroz li. Apartir de la, ser frer, ser, exkreman de bann zanimo ki nou pa konsom zot laser. Sa ena boukou. Nou dir bien, kifer nou aprann li la, zis pou nou kone, vedir demin li'nn gagn avek mo soulie, li'nn al frot avek mo linz, et cetera. Bizin lave, pa bizin lave? Larepons li kom swi. Raporte par Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir, أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يتبرز فقال: ائتني بثلاثة أحجار، فوجدت له حجرين وورثة حمار، فأمسك الحجرين وطرح الورثة وقال: هو رجس. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn oule al lasel, e alor li finn dir mwa, amenn trwa ros. Nou aret la mem. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn al twalet e li'nn dir amenn. Donk de la, enn de bann fason ki enn dimoun kapav pirifie li, si pena delo, li servi ros. Bliye, kit ou amani lakaz. Amani sa nou met enn kote. Ser frer, ser, eski li sunna pou enn dimoun li servi ros? Wi, li sunna. Kifer? Mem Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti an vwayaz, li ti kapav dir bannla amenn enn tigit, amenn enn tigit delo. Me selman li finn donn nou enn lot lansegnman kote konsernan ros. Answit, li dir, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu dir, mo finn gagn de ros e exkreman d'enn bourik. E bourik, li kler, nou pa manz li. E bourik, li kler ki nou pa manz li. Li finn pran de ros la e li finn zet exkreman la e li finn dir, sa li malprop sa. Sa li malprop. Or donk, exkreman de ninport ki zanimo ki nou pa manz so laser, ser frer, ser, li malprop. Nou aprann sa, aster kouma nou aplik li dan nou lavi toulezour? Komie swa enn sat parmi nou? Eski nou manz sat? Donk, malpropte sat, se kwa alor? Li najas. Get kouma nou aprann li par Allah. Rasoul, kouma nou dir, dan din, li pa pou detay enn par enn, be kan pou fini? Non, finn donn nou bann latet. Apartir de la, nou dedir bann leres. Si enn zanimo pa manz li, kouma sat, malgre ki nou gagn drwa swagn sat, ser frer, ser, me selman, li dan mo lakaz, nou pa gagn drwa manz li. Or donk, so exkreman, enn sat finn fer malpropte dan lakaz kot mwa, exsepte, ser frer, ser, ki nou pou bizin lav sa plas la, si li finn gagn lor linz, exsepte ki nou pou lav linz la. Exkreman de bann zanimo ki nou konsom zot laser. Bef, mouton, kabri, et cetera. Eski sa se malprop? Vedir pou bizin lave, si inn tous ar mo linz, et cetera. Get kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou li, ser frer. Se pou sa, parmi bann kalite ki li dir, li ena, ki bann profet avan pa finn gagne, li dir, jawami'il kalim. Li koz tigit, konpran boukou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadith ki trouv dan Musnad Ahmad, "صلوا في مرابض الغنم ولا تصلوا في مبارك الإبل فإنها خلقت من الشياطين." Fer salat dan bann lekiri mouton, bouk, pa fer salat dan bann plas kot samo asize, parski zot finn et kree depi bann shaytan. Kot prev la ete ladan? Prev la, ser frer, ser, li kom swit. Si Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou, to kapav fer salat dan lekiri mouton avek bouk. Ya Rasoulallah, be bann la pa'nn fer lirinn dan sa lekiri la? Ya Rasoulallah, be bann la pa finn fer twalet dan sa lekiri la? Pou to pe dir nou kapav fer swalat ladan, vedir li prop, wi, non? Wi, ser frer, li prop. Nou dir, si mo delika, sa kit delika la enn kote la. Kit delika enn kote. Me selman dan din Islam, si Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir mwa fer swalat laba, e li kone ki ofet sa plas la pou ena bann la zot twalet, zot exkreman, zot lirinn, wi, non? Malgre sa, li dir nou kapav fer swalat laba. Pou montre nou, ser frer, ser, ki sa bann zanimo ki apel bouk, ki apel ghanam, vedir mouton, bouk, et cetera, zot exkreman, zot lirinn, li pa malprop. Kouma nou konn li ankor? Get sa evennman la. Pou montre nou ki bann zanimo ki nou manze, la nou get bourik, sorry, la nou finn get bouk, nou finn get mouton. Samo nou manze, wi, non? Wi, nou manze. Raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, "طاف النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع على بعير يستلم ركن بمحج." Dan Hajjatul Wada, vedir dan so Hajj. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer Hajj, ser frer, ser, le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer tawaf de Kaaba lor enn samo. E li ti pe tous al-Rukn, vedir Rukn Yamani, avek badinn, vedir li pase. Lor ki li ti ete? Lor samo. Ser frer, ser, be si samo ti malprop, Leprofet ti fer li rant dan Masjid al-Haram? Pou li pe fer tawaf lor la, li bizin amenn li dan masjid, wi, non? Be si sa ti malprop, Leprofet ti pou amenn li dan masjid? Ki posibilite ena sa samo la, li nek irinn enn kout dan masjid la? Eski sa Profet la ti pran sa risk la? Zis pou nou al konpran dan nou lansegnman, ser frer, ser, ki lefe ki nou konsom samo, so irinn, so exkreman, li pa, si dan Masjid al-Haram, pli gran masjid ki ena lor later, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou par so aksion, li finn amenn samo la andan e li pe fer tawaf lor la. Ena posibilite ki li nek fer so twalet anplas, wi, non? Ena posibilite. E li amenn li andan pou montre nou, ser frer, ser, ki exkreman dan zanimo ki nou manze, li pa malprop. De la, li kler diferans ki ena ant enn zanimo ki nou konsom so laviann, so exkreman, ek enn zanimo ki nou pa konsom so laviann, so exkreman. Ser frer, ser, disan. Kan nou pe dir disan, nou presiz bien disan imin. Disan imin. Ofet, sa se trwaziem ki pou avek nou, dernie pou azordi. Disan imin ki fer? Disan imin, ser frer, ser, ki fer parski souvan ariv nou sa. Sipa nene inn koule, sipa parfwa inn kogne enn kout zong inn leve, sipa lapo inn leve anba zong. Ofet, li vinn koumsa dan din. Si li kelke gout ou enn tipe, li pa malprop. Li pa malprop ki vedir? Vedir li pa finn afekte ni nou wazou, ni nou linz, nanye. Kapav kontign fer swalat avek li. Me si li enn disan masfouh, la li malprop. Ki vedir disan masfouh? Se enn disan ki pe koule an gran kantite. Se enn disan ki pe koule an gran kantite. La, a se moman la, si li gagn lor mo linz, li gagn lor plas, ser frer, ser, la li malprop. La vedir mo pou bizin bann lame la pou mo kapav fer swalat, et cetera. Vedir aret sa disan la. Me si li kelke gout, vedir mo dan swalat, mo dan namaz, mo nene pe kontign koule, se pa leri, me se disan. Eski swalat kase? Swalat pa kase. Mo dan ninport ki aksion mo'nn fer lakaz, zong inn leve, disan pe res sorti ladan, inn ariv ler namaz. Mo kapav fer namaz avek li, pena okenn dout, ser frer, ser, mo kapav kontign fer mo namaz avek li. Kifer? Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, dan soura 6, soura Al-An'am, dir zot, o Muhammad, "قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس." Dir zot, o Muhammad, dan sa ki finn et revele a mwa, mo pa trouv nanye haram pou ki enn personn konsom li, sof si se enn zanimo mor oubien disan masfouh, ou laser koson, kar sertennman li malprop. Bann savan ki dir فإنه, sertennman sa, li retourn lor tou le trwa. Vedir ميتة, disan ek pork, li pe montre nou ki disan, kan desann an gran kantite, ser frer ser, se enn disan ki malprop. Kan nou pe dir malprop isi, vedir li pou anil wazou sa dimoun la, sirtou si li gagn lor so linz oubien lor plas ki sa dimoun la fer swalat. Donk, dan nou latet, li bizin kom swit. Disan, ser frer ser, dan limem li malprop. Dan limem. Kan nou pe dir malprop isi, se najas. Me selman si li kelke gout depi mo lekor ki pe sorti, ser frer ser, li pa afekte ni mo wazou, ni mo rousal, ni mo namaz. Me, bazan lor sa ayat la, li vinn disan masfouh. Allah subhanahu wa ta'ala finn presiz li. Ibn Abbas radiyallahu anhu dir, "إذا كان الدم فاحشا فعليه الإعادة، وإن كان قليلا فليس عليه إعادة." Si disan la an kantite, li bizin refer swalat. Me li pa ena pou refer swalat si li tigit. Si li tigit. Donk, zis sa ki avek nou la, nou. Mwa, vedir, mo bizin konn fer diferans. Disan, wi. Li form parti dan najas. Me selman a ki nivo? Si enn tigit, ser frer, enn tigit. Si pandan mo pe rant dan namaz, mem sa, mo'nn al grife enn tigit disan pe koumans lakoz sa. Mem li gagn lor mo linz la. Lakoz sa, non, ser frer. Tank li tigit, li kelke gout, kouma Ibn Abbas radiyallahu anhu dir, "وإن كان قليلا." Si li tigit, a se moman la, li pa afekte li. E parey koumsa mem, ser frer ser, kan nou get Abu Zubair, li dir, "عن جابر أنه أدخل إصبعه في أنفه فخرج عليه دم فمسحه بالأرض أو التراب ثم صلى." Jabir radiyallahu anhu. Jabir radiyallahu anhu, wi, se enn sahaba. Me selman, ser frer ser, kan nou get lor ran bann sahaba, li vinn trwaziem parmi bann ki'nn raport pli boukou hadith. Li vinn trwaziem parmi bann ki'nn raport pli boukou hadith. Pou nou al konpran, kan nou pe dir enn Jabir so aksion, li pa'nn fer li par so pasion. Me selman, fodre vreman lansegnman di Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Ki lansegnman? Li dir Jabir ti met so ledwa dan so nene e disan ti sorti. Li finn eswiy sa lor later, answit li finn fer swalat. Answit li fer swalat. Ki diferans li fer la? Vedir, li'nn presiz bien, li'nn met dan so nene. Vedir, disan la ti ankor andan li. Letan li'nn al met so ledwa, sa ki'nn deklans disan la pou desann. Eski sa finn afekte so wazou? Eski sa pou afekte so swalat? Enn sahaba kouma Jabir radiyallahu anhu, ser frer ser, ثم صلى. Answit, li'nn debout dan so swalat. Li ti pou les enn swalat afekte? Li ti pou al fer enn swalat an dout? Ki kalite fodre li sir si disan la lor bien tigit, ser frer ser, eksepte ki sa disan la, li pa afekte kantite ki enn, li pa afekte swalat enn dimoun. Dernie sa ki avek nou pou azordi, ser frer ser, se parol Imam Bukhari, rahimahullah. Limem li raport sa dan so liv, li dir, "وقال الحسن: ما زال المسلمون يصلون في جراحاتهم." Al-Hasan, radiyallahu anhu, dir, bann mizilman finn touzour, Al-Hasan, rahimahullah, li dir, bann mizilman finn touzour fer swalat avek zot blesir. Se kwa enn blesir? Kouma ou kone enn dimoun inn blese? Enn de bann mwayin, ser frer ser, se ki disan la pe koule. Li dir, "ما زال المسلمون يصلون." Vedir kan li pe koz bann mousalman, ki lepok li pe koze? 2016? Lepok de bann tabi'in, bann tabi tabi'in, touletan bann la, ser frer ser, kan zot ti pe fer swalat, eksepte ki, mem si sa pe koule avek zot blesir, lor enn nonb tigit, zot ti pe kontign zot swalat. Donk, sa ki ti avek nou pou azordi, ser frer ser, li kom swit. Alhamdulillah, kan nou finn pran konsernan, o debi, enn, lirinn, exkreman. Pou dimoun tou malprop. Vedir pou bizin anleve avek delo. Kouma nou kone bizin anleve avek delo? Aksion di Profet sallallahu alayhi wa sallam, limem lor li, lor so lekor, e kan li finn demande, kan sa bedwin la ti irinn dan masjid. Answit, nou vinn avek laser. Laser, nou gagn de. Bann zanimo ki nou pa konsome, bann zanimo ki nou konsome. Bann zanimo ki nou pa konsome, zot exkreman li malprop. Pena sorti de la. Lexanp, mazinn sat. Bann zanimo ki nou konsome, zot exkreman li prop. Demin pou Bakrid, inn gagn malpropte bef lor mo linz. Mo kapav al namaz ar sa? Pena nanye ladan. Pena nanye ladan. Kifer? Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer tawaf lor samo. Li pa ti pou pran enn zanimo parey, ki so exkreman oubien so lirinn inpir, malprop, li ti pou amenn li dan enn masjid kouma Masjid al-Haram. Answit, exsepsion fet pou lirinn de enn garson, pou enn garson, e non pa enn fi. Enn garson, me selman li bizin mwins ki 2 zan, e pe bwar avek so mama. Kanta dernie parti ki nou finn pran, ser frer, ser, se disan. Ofet, nou dir dernie parti, se enn debi. Disan, nou koumans par lekor imin. Vedir disan ki sort depi nou lekor, ser frer, ser, si li an gran kantite, la non. Me si li tigit, disan pe koul depi dan nou nene, disan pe koul depi dan nou lekor, kelke gout, et cetera, ser frer, ser, a okenn moman li pa afekte nou swalat, nou linz ki vinn malprop. E inshallah, prosenn fwa ki nou pou zwenn, ser frer, ser, e inshallah nou pou kontign avek disan. Kontigne, wi, sa se zis enn premie disan. Answit, apartir de la, ena disan hayd pou enn fi, pou enn madam, ena disan istihada. Eski sa bann disan la, kan eski li vinn inpir, kan eski li gagn dan linz, et cetera? Kouma enn fi, enn madam, li pirifie li depi sa, afin ki shaytan pa zwe avek li, li rat so bann swalat. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.